Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Narampe Puang Allah Ta'ala ilalang akaurang malebbina, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja kita toto, Bu. Tudangi. Tak dua jakkat dia mata siang. Tudangi, tudangi. Iya. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Imam Masjid Jihad. Sehat-sehat ki, Imam. Iya, panjang umur. Mudah-mudahan cepat dapat jodoh. Amin. Kami hormati, yang kami muliakan, tomatoatta Bapak Haji Tahir Wilo. Sehat-sehat ki, Om Haji. Kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Doktor Suwardi. Deh. Oh, salah, oh, salah tau ka. Sotta tu kaje iya di. Iya. Oh, wasengi ro. Oh, pada moi. Ini ketua siasat tadi. Bapak Doktor Kadir. Masya Allah. Iya. Amin. Yang kami hormati, yang kami muliakan, tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir, tabe Pak Ibu, saya tidak bisa sebutkan ki namata siddi per siddi. Yako melo ita puasata, kira-kira pura pi massempajang subuh te to baja mattasia. Mudah-mudahan insya Allah kehadiran kita pada malam ini engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Mengawali takziah kita pada malam ini, Pak Ibu, saya mengajak kepada kita semua untuk berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan melantunkan salawat Jibril. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Semua, semua. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Bercahaya mana jewita tappata, Bunda? Iya, alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Iya, kinclong. Gara-gara sholat. Tapi Pak Ibu ya aja kinang kata cerebeangi salawat ini. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya wahidan." Barang siapa yang berselawat kepadaku, kata Rasulullah, satu kali, sallallahu alaihi biha asyara, Allah berselawat kepadanya 10 kali. Bahkan tabe Pak Ibu, barang siapa yang selalu berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada empat malaikat yang berjanji di hadapan Baginda Rasulullah. Iya. Ada berapa, Ibu? Bu. Ada berapa? Empat apa? Ya, empat malaikat. Engka eppa malaikat mangolo okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Empat malaikat ini, yang pertama malaikat Jibril. Apa kata malaikat Jibril? "Ya Rasul, barang siapa yang bersalawat kepadamu, ya Rasulullah." Kata Rasulullah, "Mega-ega tu kapa Jibril?" "Nasadde, ya Rasulullah." "Cukup ummata, ya Rasulullah, berselawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam." Masya Allah. Oh, besti. Akka 10 mi sesso siwenni. Apa kata malaikat Jibril? "Ya Muhammad, saya berjanji di hadapanmu, ya Rasulullah, umatmu yang selalu berselawat di waktu hidupnya 10 kali sehari semalam, nanti ketika hari kiamat, nanti ketika yaumil penghisaban, umatmu diperintahkan untuk menyeberangi siratal mustaqim, ya Rasulullah. Maka umat itu iya melo katenniwi jarinna untuk letewi titian siratal mustaqim kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar, cuk, sampai." Oh, macet ni. Yang kedua, apa kata Rasulullah? "Barang siapa di antara umatmu, ya Rasulullah." Malaikat yang kedua yang datang adalah malaikat Mikail. Ya. Apa kata malaikat Mikail? "Ya Rasulullah, barang siapa di antara umatmu yang berselawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam." Masya Allah. Detona maega, Pak, Ibu, akka 10 mi dalam sehari semalam. Apa kata malaikat Mikail? "Saya berjanji di hadapanmu, ya Rasulullah, nanti di padang mahsyar, ketika manusia sudah berkumpul," kata malaikat Mikail, "maka di situlah umatmu, ya Rasulullah, merasa kehausan. Bennengngi weddingngi nainung wae tasi'e, cappui waena tasi'e, inung, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Madekka mopi siddi umma, tapi yakinlah ya Muhammad, saya akan datang memberikan bantuan, memberikan segelas air dari sungai Al-Kautsarmu, ya Rasulullah. Iyaro ummata, iyako nainungi sitegga mua, tidak akan merasakan kehausan sampai setelah selesainya hari penghisaban itu." Alhamdulillah. Yang ketiga, malaikat yang menghadap kepada baginda Rasulullah adalah malaikat Israfil. Apa kata malaikat Israfil? Oh, mancaji parkir ni bunuh. Apa kata malaikat Israfil? "Ya Rasulullah, barang siapa di antara umatmu yang bersalawat kepadamu sehari semalam, saya berjanji di hadapanmu, ya Rasulullah, saya akan bersujud. De wakkai ulukku, ya Rasulullah, sebelum iyaro hambamu, ya Rasulullah, ummata diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amin ya rabbal. Masya Allah. Bersalawat sehari 10 kali, sehari semalam, Pak, Ibu, insya Allah malaikat Mikail selalu mendoakan kita. Sujui malaikat Mikail, de nakkai ulunna sebelum kita diampunkan dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian malaikat yang terakhir, iya, terakhir, aja naku mitta, Pak, Ibu, di, nasaba mabela boleh. Iya. Malaikat yang terakhir yang menghadap kepada baginda Rasulullah adalah malaikat maut. Iya. Apa tu nasanga malaikat maut? Makkeda malaikat maut, "Ya Rasulullah, saya berjanji di hadapanmu, barang siapa umatmu yang selalu berselawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam, maka saya akan mencabut nyawanya seperti mencabut ruhnya para nabi dan rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala." Alhamdulillah. Sukkuruki idi passampajangnge. Iya. Nasaba magi? Namu de takkattai massalawa lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebbi toi salawa'ta siesso siwenni akka 10. Alhamdulillah. Tau massampajangnge sukkuruki. Tau de na massampajang tabe assampa-sampajanni. Karena ada janji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, ini yang pertama. Jadi de paje toko tama materiku iya. Di, itu nama rigadi. Kira-kira tahan moki kalau tette 10. Ayo, Bu. Lettu moki tette 10. Iya. Iya, ko tette sanggup moki tudang tette 10 ya, tudang-tudang ni melo karewa ya lo bolaku di. Iya, engka jatuh sadi pelai. Iya. Iya, na biasa ko saliweng e, nappa ni maminyak-minyak cedde tappaku gorana okko tuan rumah makkeda, "Eh, kinro je perasaanmu tu mapa dega kipasmu." Tapi iya makkokkoe masiri ka nasaba bali bola. Iya. Masusai ro mengerti sendiri nako namo de naillauwi. Iya, namurenna ki je itu. Ya. Aja na bali bola na me kasi. Ya. Iya. Hai, magai. Isessa memang ko bali bola. Kanjak-kanjaki. Mapa na cence mi pa kipas. Iya. Oh iya. Ya, makanya nih, cakep nih. Iya. Makanya nih, Sadi. Kone, kone. Iya, daun, daun, daun. Daun, daun, daun. Pada ji wita ko kipas, kipas cau to. Iya, kone. Insyaallah. Baja ko kaccullu matasia. Iya. Baja pi kepudang itu cullu makkergui bali bolaku lagi nalang kipas onni, kipas cau. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka siddi kisah, Pak Ibu, kisahnya Nabi Musa alaihi salam. Ibu, kenal Nabi Musa? Kenal di mana, Sotta? Tahu. Bukan kenal, tahu. Iya. Engka to ko cempa ko tanai makkeda kenal Firaun. Halo, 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 halo. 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 Oh. Baik. Aja na tau na, tau na bani kipas ngaji. Iya, tau na ni. Aja na. Iya, matikan saja kipas. Oh, iya nih, ini. Iro pura kiring. Hah? Anu na, anu. Anu na Iwang. Engka kutu. Yung apa na panang kabujummu, de nagaga mudu awai. Sumur bor dalam lagi na dem gai dua kotania ero bor madalalla deh. Apa kata Abu Ayyub bin Hisam, "Siapa gerangan engkau?" "Wah, saya ini adalah malaikat yang diutus oleh Allah." Maka dia Abu Ayyub bin Hisam, "Terima kasih ya Rabb. Inilah buahnya karena saya setiap malam bangun sholat tahajud. Terima kasih ya Rabb, engkau kirimkan malaikat ke dalam rumahku," kata Abu Ayyub bin Hisam. Aga tosi pale mukatenni tu? Engka bobbo nakatenni malaika ewe. Apa kata malaikat? Setiap malam hamba Allah yang bangun sholat tahajud, setiap hamba Allah yang bangun sholat tahajud di tengah malam, semua itu saya catat, kata malaikat. Iya na tugasku iya. Makanya syukurki Pak Ibu, iya kutuli moto mukittemi tengah benni. Maksudna te moto kittemi na to massempajang to. Ye, Ibu. Sukkuruki nasaba magi engkani catatatta okko malaikae. Makkeda Abu Ayyub bin Hisam, berarti engkani asakku okko tu. Makkeda malaikae, inilah sehingga saya singgah di rumahmu, wahai Abu Ayyub bin Hisam. Ittamu na massempajang, setiap iya ko meloka moki asemmu, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala, malaikat, jangan engkau tulis namanya Abu Ayyub bin Hisam dalam buku catatan itu. Makkedai Abu Ayyub bin Hisam, maga memangi, Abu Ayyub bin Hisam, memang engkau ahli ibadah, setiap malam engkau bangun sholat tahajud, tapi engkau tidak peduli terhadap tetanggamu, kata malaikat ini. Ayo, ayo, hati-hati, Bu. Hei, jadi mula-mula. Ahli ibadah dibenci oleh Allah. Apa kata malaikat? Allah benci orang yang hanya memperbaiki hubungannya kepada Allah, tapi tidak memperbaiki hubungannya kepada sesama, tidak memperbaiki hubungannya kepada tetangga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, tabe Pak, kita hadir pada malam ini engka ki sipulu-pulu untuk bersilaturahmi. Hadir bersilaturahmi tujuannya untuk mendoakan almarhum Bahtiar. Masya Allah. Alena almarhum Bahtiar ini, Pak Ibu, insya Allah demi Allah beliau adalah orang baik. Deh, Ibu. Okko grup keluarga lagi, Pak Ibu, tuli dah bahas, tau bahkan makkutana ri Pak, aku makkeda, Nigaro pura mita micai lakatti. Itu tiba. Makkutana iyaro susaro, nigaro pura mita iyaro bapakna Pitti micai. Akkaraka pakkutanamu itu cencemi mussengi. Oke. Demi matuji nangkawe tau pakaje. Tammasumu. Iya. Demi Allah, beliau adalah orang baik dan insya Allah beliau husnul khatimah. Mapa nangka Ustaz? Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Beliau meninggal naddioloi lasa. Tapi Pak Ibu. Makkeda Imam Al-Ghazali, pengarang kitab Ihya Ulumuddin, beliau jelaskan dalam kitab itu. Makkeda Imam Al-Ghazali, yang pertama, bennengngi weddingngi illau ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, tuli talengnga kasi lasa." Maka mintalah, kata Imam Al-Ghazali, ini yang pertama. Yang kedua, makkeda Imam Al-Ghazali, seandainya weddingngi illau makkeda, "Eh, Puang, aja kasi muno ka Puang sebelum talengnga passabaranna naddioloi lasa," kata Imam Al-Ghazali, maka mintalah kepada Allah, bennengngi weddingngi illau. Makkeda, "Eh, Puang, iya ko melo ka kasi tapamate, tapalasai ka jolo." Iya. Kenapa? Apa keistimewaannya sakit, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Iya ko tau malasa, insya Allah ada empat malaikat yang ditugaskan oleh Allah bagi hamba Allah yang sedang sakit. Alena almarhum Bahtiar alias Katti alias Bapak Pitti. Bapak, ya, Bapak Fitri. Ada empat malaikat yang ditugaskan oleh Allah, Pak Ibu. Satu malaikat yang pertama, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malaikat, engka tu atakku ko jalangan di Powelloye. Iyolona SD 187 tu malasa tu." Makkeda malaikat e, "Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan." Noko malaikat cabu yawa tanganna itu bapakna Fitri tu. Iyana tu ko engka tau malasa, Pak Ibu. Pak Ibu. Iya tu ko engka tau malasa, de tu gaga si agaga awa tanganna. Artinya tidak ada kekuatannya orang yang sedang, sebab memang engka malaikat ditugaskan oleh Allah untuk cabu yawa tanganna itu tau malasa. Yang kedua, malaikat yang kedua yang ditugaskan oleh Allah. Malaikat, engka tu atakku e, Bahtiar e, malasa tu ko jalangan di Poeloi, engkau turun cabut nafsu makannya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampai itu bapakna Fitri. De tu gaga nafsu makanna de. Paling manre-manre cedde mi, tapi iya nafsu makannya de. Karena memang kenapa? Ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk mencabut nafsu makannya orang yang sedang sakit. Iya. Ya, iya, ko engka tau malasa naseng alena na magala manre, tania tau malasa itu. Tau makalasi mi itu. Iya. Yang ketiga, malaikat yang diperintahkan oleh Allah, malaikat, engka tu atakku e, ko di Poeloi malasa itu e. Lakatti e, noko cabui cahaya okko tappana, naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang sakit itu apa? Pucat. Iya. Apa tu sanganna tu bahasa Ogi'na tu pucat? Mawia, Pak Ibu. Iya. Iya, ko engka tau malasa itu mawia tu tappana. Iya. Kenapa? Engka memang tu malaikat ditugaskan ko Puang Allah Ta'ala untuk cabui cahayana tappana tau malasa. Dan yang keempat, malaikat inilah yang menjadikan kematiannya almarhum Bahtiar menjadi kematian yang terbaik di sisi Allah. Apa itu? Satu malaikat ditugaskan oleh Allah mencabut semua dosa-dosanya hamba Allah yang sedang sakit. Kata Allah, malaikat, engka tu atakku malasa e, ko andi Poeloye, noko cabui dosana, naseng Puang Allah Ta'ala. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, kata Allah. Dosanya yang kecil maupun yang besar, cabu manengi. Masya Allah. Kalau ditakdirkan oleh Allah meninggal dunia, maka dia menghadap Allah dengan tidak sedikit pun memiliki dosa. Itulah yang menjadikan sebab orang yang sakit itu insya Allah husnul khatimah. Para ulama menyampaikan bahwa orang yang sakit lalu kemudian meninggal dunia, maka dia matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Tapi iya ko tau makan, tau makan passampa, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala malasai, insya Allah semua dosanya sudah dicabut dan menghadap kepada Allah dengan tidak membawa sedikit pun dosa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kalau dia husnul khatimah, insya Allah berarti dia terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Alena almarhum tabehe Bapak Tiar. Iya, alena Pak Batiar almarhum iye tabe hede namate Pak Ibu. Ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Itulah yang dimaksud mati. Iya. Iya tu matewe secara bahasa. Iya. Karena kata mati itu berasal dari kata mata yamutu mautan, berpindah tempat. Iya. Jadi orang yang berpindah tempat itu mati namanya. Iya. Tadi saya dari Sidrap, Pak Ibu, dari Sidrap menuju ke Batu-Batu, iya, Cacabala, itu artinya saya mati, berpindah tempat. Secara bahasa mati itu berpindah tempat. Iya. Ya, ko lette kadera ki matu, Pak Dokter, lo kowe mati namanya. Berpindah tempat. Iya. Tapi secara hakikatnya yang dimaksud dengan mati itu adalah berpisahnya antara jasad dan roh. Itulah yang dimaksud dengan, tapi cinampa mi matewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pada saat dicabut nyawana ko malakal maut sampai dia dikuburkan kembali, setelah itu dibangkitkan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi cinampa ladde mi tu matewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebab kita akan dibangkitkan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan alena almarhum Bahtiar malam ini di alam barzah, Masya Allah. Ya. Nasaba iyaro makkokkoe alena almarhum Bahtiar engkani okko alamul barzah. Iya. Dari alam arwah dipindahkan ke alam rahim, dari alam rahim dipindahkan ke alam dunia, dari alam dunia dipindahkan lagi ke alam barzah, alamul kubur, alam kubur. Engkani bapakna Fitri okko alam barzah makkokkoe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ongkang-ongkang kaki ni alena almarhum Bapak Fitri di alam barzah malam ini. Bahkan beliau menyampaikan kepada malaikat, "Malaikat, mapa je nakko aja terranna je kuburuku iwenniewe? Mapa je nakko aja tatambaluang je kuburuku iwenniewe?" Makkeda malaikat, "He, he, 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 he. Tiar. Baineta napasipulung-pulungangi tau. Anakta nasipulungangi tau. Keluarga besarta, wahai Bapak Fitri." Napasipulung manengi keluargata, tetanggata, lalu kemudian mendoakanmu, narampeangi aya'na Puang Allah Ta'ala. Itulah yang menjadikan Allah memberikan cahaya di alam kuburmu, menambah cahayanya, lalu kemudian menambah luasnya kuburanmu, wahai Bapak Fitri. Alhamdulillah. Makanya tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, atinrongannya, Pak. Bagian panader, Bapak, ero. Oh, Pak. Tabe, Pak, makanya tapakanja-kanjaki wi hubungatta ko lo ri baineta, Pak. Iya ko mate ki na makanjaki, insya Allah na taksiang itu. Oh, Pak. Pakanjaki. Iya ko melo ki na taksiang matu baineta, iya ko mate ki, Pak. Tapakanjaki. Makkotoro idi, Ibu, Ibu. Iya ko melo ki na taksiang, Bapak, iya ko mate ki, besti. Aja tuli mugerak. Nih, Ibu. Ibu. Aja tuli gerak-gerak. Tapi Bunda di, surganya seorang istri itu ada sama, kalau suami to ridho, Bunda, ya mate-mate ki. Terima kasih lebih. Ya Allah, saya cinta padanya, ya Rabb. Tapi Engkau lebih cinta, ya Allah. Saya ikhlaskan, ya Allah. Masukkan ke dalam surgamu, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Allah. Insya Allah. Surga. Tapi ko mate ki, Bunda, besti na mario mi lakkaitta, "Weh, Puang, nala deceng muala ni pannannakangnge, Puang. Oh, terima kasih banyak, Puang." Mario mi lakkaitta ko mate ki, Bunda, besti. Makanya tabe, oi Bu, oi Bu, tabe aja ki kasi tuli tanannaki, Bapak, elo majantungi, masiga mate tu, kasi masiga ki mate ko tuli manannaki ki. Biasa ko pudangngi manna na dia, "Weh, aja na kasi tuli mananna, masiga ki matu mate." Lemah jantungi. Nangkalinga muro kapang sualiro. Ya, mudah-mudahan de to namatinro. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya. Kullu nafsin zaikatul, tungke-tungke makkinyawae naseng Puang Allah Ta'ala akan merasakan yang namanya, iyaro amateangnge, Pak Ibu, meloki ceaki, ikhlas ki iyarega de to ikhlas, like and dislike. Terus mau tu artinya tu like and dislike? Tapojiwi, de tapojiwi. Iya, yang namanya kematian, aina ma takunu yudrikkumul. Kemanapun engkau berada, kata Allah, kematian akan senantiasa mengikutimu. Jadi tabe Pak Ibu, talallu gammai lino, tabe engka to tu palallu pole munri. Karena kita ini, posisi kita sekarang ada di tengah-tengah, Pak. Makkukue posisi ta sementara lallu lino. Tapi he, tabe he, talallu gammai lino, maingaki, nasaba magi, engka tu malakal maut palallu pole munri, nacampa gammani pole munri. Aga pi? Nappaki mainga Pak Ibu siang nyamae dimuliakan Allah. Jadi Ustaz, ya caga je lellungi lino, talellungi lino, Pak. Bapak. Soali, Bapak. Tangkalinga mo je. Talellungi lino, Pak, talellungi, talellungi. Tapi, wahai saudaraku, wahai bapak-bapakku, iya ko talellungi lino, ingatlah bahwa sebentar lagi nacampaki malakal maut pole monri matu. Nasaba magi engka toi malakal maut palallu pole monri. Makanya ko sementara talallu lino, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, maka tinggalkanlah aktivitas dunia kita. Engka tellu parobina Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, okko lino. Berapa, Ibu? Ayo, Bu. Siaga parobina Puang Allah Ta'ala, Ibu? Engka tellu parobina Puang Allah Ta'ala okko lino, Pak. Untuk idi atanna, yang pertama adalah panggilan, yang kedua adalah panggilan, yang ketiga adalah panggilan kematian. Jadi sementara talallu lino engkani parobina Puang Allah Ta'ala, tapi iya. Kenroji parobina Puang Allah Ta'ala, Ustaz, okko lino, tapi melalui wakilnya di dunia, iyanatu papangnge. Kenroji papanna jihad ro. Kenroji pasis. Tapi hei, wakkele'na itu Puang Allah Ta'ala okko lino, iyanatu papangnge, Pak. Makanya tabe iyatu papangnge, syukur ki di papangnge. Nanti ketika kita berkumpul di padang mahsyar, Pak, beda orang yang selalu azan di dunia dengan orang yang tidak pernah azan di dunia. Magi? Melalui wakilnya di dunia, iyanatu papangnge. Kenroji papanna jihad ro. Kenroji pasis. Tapi he, wakkele'na itu Puang Allah Ta'ala okko lino, iyanatu papangnge, Pak. Makanya tabe iyatu papangnge, syukur ki di papangnge. Nanti ketika kita berkumpul di padang mahsyar, Pak, beda orang yang selalu azan di dunia dengan orang yang tidak pernah azan di dunia. Magi? Iyaro papangnge wettunna tuo okko lino, ipalampeki wi ellonna ko Puang Allah Ta'ala, pada jo parae tanrena ellonna. Ayo, pada jo parae tanrena ellonna okko padang mahsyar. Alhamdulillah. Jadi syukur ki di pabangnge, iyaro tuli mabbangnge okko masigie we. Ipalampeki tu mate allotta okko ahera. Okko padang mahsyar, ketika manusia sudah berkumpul di padang mahsyar, matanrama kau. Pabbanna jihad iro. Ini samo. Ya, apa? Tapi pui ma de namalampe allotta idi matu. Ye, anu, pabang ini. Pabang ini diberikan kemuliaan itu muazzin di dunia, Pak. Kenapa? Karena dia wakilnya Allah. Makanya ya, ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Maka tinggalkanlah aktivitas itu. Iya. Itu je tu ko makanja pabbanna masigi, mega tu tu jamaahna, Pak Ibu di, Ibu di. Ibu. Semangat tu ki tu makanja yang tadi ngapa bang di. Subuh, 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 elo ki massempajang subuh. Apa ero pabbangnge cappu isinna. Antara melo ki massempajang subuh sio matinro na yang kalinga toni pabbangnge, "Hayya 'alas shalah." Pasti makkadaki, "Weh, assampajang nakko melo ka matinro." Makanya salah satu orang yang, salah satu tabe, untuk memakmurkan masjid itu indikatornya adalah pakanjaki pabbatta. Iya. Pakanjaki pabbang. Tapi syukur ki masjid iha, oh. Monggalaga. Iya. Pokokna, ya konalani asis, ngambil alih ni, Bu. Mani, Pak, biasa nappa ki majjenne, selesai ni, Bang. Oh, siap. Masukku iya, we, style-stylemu, ya, Pak, baru-baru kita si moto, eh. Iya. Artinya ala-ala mokko gaya ko pura, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ala-ala mokko je gaya no jolo tanya. Allah alena we, Masya Allah. Tau melo mala dui, melo nassidekka mancaji dena sama pare-pare ladde te mabang. Ya la bawa mi sokko e potokka. Ya lupa ini bawa dui. Tapi, Pak, di, apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko makanja tu pabang, Pak Ibu. Mega tu jamaah masjid kita. Buktinya masjid dia, di. Mega tu jamaah. Iya, ko mega jamaah berarti mega to tu pendapatan asli daerah masjid. Somangi, maka ega tau bawa du. Tapi Pak Ibu, iya ko loki masigi, Pak, aja lalo kita lupai bawa ki duita dua cok. Dua cok guna, dua cok guna dia, ini 5.000 jolo, 2.000 na. Aja na 10.000 jolo, aja na 2.000 na jolo, Pak. Iya to na jadi dia ko melo ki lo masigi pile-pile, remi kami nak bicue, Madi. Madi. Angka si dui biccu ipile si kami nak majai tapane nya makalibu. Apa karo? De, akkada to. Tadi saku kada, bawa ko di besok mau kerja. Akkada kasebagian masalah. Wajar kasi iya ko nabukka ni celengangnge pui mau ina diki-diki. Ina pakanjaki bukka. Apa napa narampu i sope. Dui bonyo. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi toli susi panggilan pertama adalah panggilan so. Wih, tette aserani, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oke? Lo nappa aja. Tette aserani. Iya, iya, aku nih kau kali. Iya. Iya. Iya, tambai mo ni. Wah. Iya, ko alena makkada tambai, tambai. Iya. Wah, alena pajak, macam. Ayo, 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 makanya de kutanai Cence, de kutanai Mariana, alena kutanai. De to kutanai Pak Suradi, apa iya, apa to aja Pak Suradi, de tanai. Na MC. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, panggilan sholat. Iya, ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, makkada Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Hei, iko pakantoroe, assempajanni. Idi. Pak guru, Pak guru, masih, masih. Idi Pak balu-balu, mengaki. Loki sempajang. Hayya 'alas shalah, makkada Puang Allah Ta'ala, ko pura ko massempajang, hayya 'alal falah, engkau pasti bahagia, kata Allah, engkau pasti akan mendapatkan ketenangan, kata Allah. Ini janji Allah. Nigi-nigi tau parakai sempajanna okko lino, insya Allah, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Ini janji Allah, tania janji caleg. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua adalah panggilan. Jadi iyatu tole Mekka tania tu makkada to mega duina. Iyo bie ko Puang Allah Ta'ala namu mega duita, Bunda. Oh, Besti. Namu mega duita engka he. Tau bottae pae. Iya naundang mammanasik haji. Baru-baru he. Wattunna musim haji. Naundang engka silo mammanasik haji melalui Haji Puroda. Bu. Haji Puroda. 300 juta nawajai pae, Bu. Iya naundang mammanasik okko bottae. 28 essona itarungku okko Jeddah. Dene passu-assu pole ko travel isubbui. Siddi gudang yonroi pattama nasamage. Appanna-panna masui itikkangi ko polisi. Nasaba, sessa pakaja naseng idi, Ustaz. 20 ka kasi aruwa essona ipattama ko gudang iro. Itu, Pak. Haji Puro. Makanya namu mahega dui tambai, Bu. Tania to megai dui nalo Makka tania. Tapi konomi ni Puang Allah Ta'ala, namu de to gaga dui ta ya konomi ni Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Memang untuk ke tanah suci harus ada uang. Tapi tabe iya, ko de naobiki Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin lo ke Makkah. Iya. Maka iya to sogi, kada bali bolata. Tellu tingka bolana. Pada lo makkuna tu. Ayo, ayo. Ayo. Tania to megai duina tau yobbi ko Puang Allah Ta'ala, karena orang yang berhaji itu adalah orang yang dipanggil oleh Allah. Makanya, tabe he, siddi mi tuli napau to pammakkae. Labbaik Allahumma, labbaik Allahumma labbaik. Eh, Puang, angkana, eh, Puang. Saya sudah datang memenuhi panggilanmu, ya Rabb. Labbaik Allahumma labbaik. Saya sudah datang, ya Rabb. Itu artinya bahwa kita sudah dipanggil oleh Allah. Memang orang yang ke tanah suci adalah orang yang dipanggil oleh Allah. Ayo. Ayo. Meloki ga masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah? Daftar. Oh, besi. Tabe he, aja tapandang enteng itu to pole Makkah. Baik haji maupun umrah, Ustaz, ai. De'ja ku melo iya umrah, Ustaz. Aji pa, aji lompo pa, nasaba magi iya ko umrah ki, mabissa penne mopi. Kemudian, salah ni niata itu, muna salah ni niata. Pangka to tau melo lo Makkah nasaba de'na nabissa penne. Loi mapacci we, lisu ko lakkainna naseng opa. De'na ku melo lo masarae. Terri aku elo lakkainna. Magi je, eganna tau yobbi menre mapacci de, je nangka yobbi-yobbi ki di aji e yobbi. Menre ka Makkah. Oh. Makanya tabe, iya ko engka tabe, Bapak Ibu, iya ko mepu masaraki na meloki mapacci, tabe, taputara siro. Aja na haji tapaenre, tau de na haji tapaenre. Tabalik, tabalik. De, Bu. Aja na haji, haji tapaenre mapacci, tau de pa nangka haji. We, di pa de niga tau de nangka haji. Mapacci, mapacci, mapacci. Iya ko haji. Soro, soro, soro. Ah. Iya, makanja, beli? Iya, tabalik matua. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keistimewaannya haji, Bunda, tabe pakkulinga siki. Barang siapa yang pernah sholat di Masjid Nabawi Madinah, nigi-nigi tau pura massempajang ko Masjid Nabawi Madinah, satu kali sholat di sana, iya pa napada appalanna iya ko akka 10 ki sebbu massempajang ko masjid iya. Akka 10.000, akka 10.000. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, pisseng, mesakali. Kasemu tu di sana pisseng. Coba. Pisseng. Satu kali. Barang siapa yang pernah sholat di Masjidil Haram satu kali, iya pa napada appalanna ko massempajang ki 100.000 ko masjid iya, akka 100.000, Pak. Tapi enda digare kalkulator tapae. Ya ko engka mu HP Android ta. Iya, namu HP senter wa di mato. Tabukkai kalkulatorna, tabagiwi 100.000 dibagi 365 hari. Maka hasilnya 273 koma, makkeda pa matematikae, bulatkan tiganya menjadi empat, 274, 274 taung, nappa pada appalanna, siseng massempajang okko Masjidil Haram. Jadi tabe, Ibu, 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 tapassa aleta menre Makkah. Iya, tapassa. Iya, ko lisuki matu pole mattasi, iya, pudangi bapana, "Weh, Pak." Mako ji, melo ko lo Makkah, melo na koni macam. Di, Besti, tapassa aleta lo Makkah, Opa. Oh, itu. Opa, tapassa aleta lo Makkah, Pak, matega makin, depa nangka tolenya Makkah, sasakala gitu. Asa sekali lagi, Pak, namega mana moje tu dita. Mitau mi ko lisuki dega tabalanca. Monaki. Yang karo yang to tayo. Sambungan nama moje. Penontonnya anak-anak. Iya, Mak. Iya. Tonton ina anu Ustaz Besti. Iya, pertama, pertama ero ko channelna Ustaz Besti oto tayo ero. Jadi yang pertama adalah panggilan so, yang kedua adalah panggilan hak, yang ketiga adalah panggilan kematian. Jadi iya tu perlu, iya tu tau matewe adalah merupakan panggilan Allah. Iya. Yang perlu kita ketahui, makkeda tania tu tau malasai mate, namu malasai tau, iya ko depa nayobbi ko Puang Allah Taala, depa namate. Nasaba iya ko tau malasai mate, mate manenni tu ko rumah sakit, Pak. Iya. Iya ko tomatoae mate, mette mate na Pak Suradi. Alena kami na macua okko. Bennengngi tomatoae mate. Tapi de. Ada Pak Suradi, oh iya, masih itu. Tapi iya tau matewe, walikulli ummatin ajalun, kata Allah. Semua manusia ada batasnya. Pura ipattentu ko Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko nadapini batas pura napattentu Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju, makkutoparo de naweddingi pamunduru. Namu pekkogi batena mappoji ence okko bapakna Fitri. Bapakna Fitri, de to naulle tunda makkeda malaika aja jolo je malaika. Melo mopi ke si mama kasi. Namu pekkogi batena mappoji tantri okko kagu. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi na jala pura napattentu Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju, makkutoparo de naweddingi pamunduru, Pak Ibu. Makanya sebelum kematian ini datang, oh Pak, lebih baik. Oh Pak. Makanya sebelum kematian ini datang, Pak, passedia memang nyalewe, Pak. Ya. Siapkan kematian. Mati itu tidak menjadi masalah, Pak Ibu. Iyaro mate de menjadi masalah. Iya. Namu ceaki mate toki. Yang jadi masalah purani dipassadia alewe menuju kematian itu, ini yang jadi masalah. Tapi yakinlah, bersyukurlah hadir ki malam ini, Pak. Itu adalah merupakan bekal untuk menuju kematian. Alhamdulillah. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, appalanna tudang-tudanna ummakku, iya ko engka maringkalinga nasihat agama, pada appalanna iya ko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Ibu, Ibu, purana ki massempajang sunna 1000 rakaanna? Duduk mendengarkan ceramah agama, nappa ki tudang-tudangi. Namu to meloki matinro de namarigaga, asal tudangi. Pahalanya orang yang duduk mendengarkan nasihat agama, kata Rasulullah, pada appalanna ko massempajang sunna ki 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Masya Allah, inilah yang istimewa. Bahkan yang istimewa berikutnya, naello doangekki malaika e wennie, Pak Ibu. Iyana tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala, iyana tudang-tudang kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Saking napojinna Puang Allah Ta'ala tudang-tudang tai wenniewe, nobbi malaika'na si Puang Allah Ta'ala, malaika. Weh, malaika. Engka tu atakku okko andi poeloi we, yolona tu 187, sipulu-pulung itu maringkalinga nasihat agama, nokko sabbiwi malaika. Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan. Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. Alhamdulillah. Tidak hanya hadir menyaksikan, tapi naello doangekki malaikae. Apa kata malaikat, "Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai hadir maringkalinga nasihat agama, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Alhamdulillah. Masya Allah. Kalau malaikat yang berdoa diterima atau ditolak, Pak Ibu? Diterima. De'pa tasalaiwi kaderata, Pak. Oh, Pak. Njopa tasalai tu kaderata, njopa. Taseng tu disanga njopa? De'pa taempa. De'pa tasalaiwi kaderata, Bunda Besti. Pura yaddampengi sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkuani rupa pangala siparangarang, Pak Ibu, de. Aja nak makkutana makkeda itambai pi atau de, yang jelas melo nampaja. Iya. Terakhir, terakhir, terakhir. Insya Allah, alhamdulillah, malam ini takziah kita didokumentasikan oleh channel Nukman Besti. Insya Allah besok kita upload. Iya. Jadi ko manonton di YouTube, Pak, manonton di YouTube Bunda Besti, jangan lupa ketik Nukman Besti. Salah satu penggemar berat saya, alena almarhum. Iya. Iya, ko subuh-subuh ni naputarani video aku. Iya, video ceramah kilala, makanya ko loka mangelli. Wih, kalau manganna melo maneng kayak melli bensin biasa, Pak. Kasi botol mi koli, kada botol. Wih, itu ni naputar. Jadi ko meloki koli bensin ta, taputar videoku. Iya, kamu sekali. Pak, de ni gaga Pak Nabi Tri di sisele. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, ko purani taketik Nukman Besti, jangan lupa like, comment, and share, dan juga subrek Besti, subscribe maksudnya di. Insya Allah subscribe ta Pak, subscribe ta Bunda, itu akan menghasilkan dan insya Allah mudah-mudahan dapat barakah Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, marilah kita berdoa. Sebelum kita berdoa, saya ingin kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Mudah-mudahan doa-doa kita pada malam ini senantiasa diijabah oleh Allah. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Semua. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosanya almarhum Bahtiar bin Haji Mere, ya Allah. Taddampengeng kasi dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Rabb. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosanya almarhum Bahtiar yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Rabb. Puang, taddampengeng kasi dosana biccu e makkotoparo maraja, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami tahu almarhum adalah orang yang giat beribadah kepadamu, ya Rabb. Kami mohon kepadamu, ya Rabb, tatarima madeceng kasi sininna pakkasiwianna almarhum, ya Allah. Tapalebbi-lebbi kasi sininna appalanna, ya Rabb. Jadikan sebagai musabab, tapancaji kasi paraga-raga appalang pakkasiwianna almarhum, mancaji tapaloangi kasi kuburu'na, ya Rabb. Ya Allah, ya Tuhan kami, luaskan kuburannya almarhum Bahtiar, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhkan dari siksa kuburmu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kuburannya almarhum Bahtiar raudatun min riyadil jannah, ya Rabb. Taman-taman surgamu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Kami takut, ya Allah, menghadap keharibaanmu dalam keadaan membawa dosa, ya Rabb. Kami mohon padamu, ya Allah, ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Ampunkan dosa kami terhadap istri kami, ya Rabb. Ampunkan dosa kami terhadap suami kami, ya Rabb. Ampunkan dosa kami terhadap saudara-saudara kami, ya Rabb. Ampunkan dosa kami terhadap tetangga-tetangga kami, ya Rabb. Ampunkan dosa kami terhadap keluarga kami, ya Rabb. Ampunkan ampunkan dosa kami, ya Allah. Kami takut, ya Allah, Engkau perintahkan malaikatmu hadir datang menjemput nyawa ini. Kami dalam keadaan berdosa kepada-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Tuhan kami, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Matikan kami dalam keadaan beribadah kepada-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Tuhan kami, liwa tu kasi batena mappoji bainena almarhum Bahtiar, ya Allah. Liwa tu kasi napojinna lakkainna, ya Rabb. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleng itu lao ri pammaseta almarhum Bahtiar, ya Allah. Sayangi dia, ya Rabb. Bahagiakan dia di alam barzah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, anak semata wayang yang beliau tinggalkan liwa tu kasi batena mappoji lokko ri bapakna, ya Allah. Tapi Engkau lebih cinta, Engkau lebih sayang padanya, ya Allah. Kami mohon pada-Mu, ya Allah, berikan kesabaran terhadap anak dan istri almarhum Bahtiar yang dia tinggalkan, ya Rabb. Talengngi kasi asabbarakeng, Puang. Talengngi ketabahang, Puang, moloiwi sininna paccobata okko lino, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah. Warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.